But this man no get anything. Na wetin e work for, na im e dey wait for, wey government never give am. We go get update from ICPC. But before then, as e be say we don promise, we go hear from this Indian man and the Nigerian partners wey follow come for wetin dey get to help Nigerians with. My brother, wetin be your name? Yeah, my oga, Ordinary. Oga na sickness. Sickness. Talk to the microphone. Be serious with me. Ordinary, my name na David Martins. David Martins. Yes, sir. And your partner wey you and dey come, I see say him don dey learn pidgin now. Good morning, Ordinary President. My name is Jagbir Singh. I am from CATT Center, India. Okay, India. Na India na I am here. The other ones I no hear. Come back here. Talk to the microphone. Wetin and wetin una package wey una wan take help Nigerians? Yeah. CATT Center stands for Computer Aided Design and Drafting. Now, CATT Center na from India. Now, CATT Center na large training organization wey don partner with so many software developer wey don exist for like more than 28 years in business. Now, CATT Center is responsible for computer aided design, computer aided manufacturing, computer aided engineering, and more also, we be registered educational provider for PMP, which is PMI, the institute. This card na im be CADD. Yes, sir. That is CADD Center. Center. And the C stands for Computer. A stands for Aided. D stands for Design. D and again. Drafting. Then center come enter. Center come enter. Okay. I hear say una get wetin una package. Whether this our brother from India go explain some of the things before you two go come back, come break am down. My Ordinary President, when you talk about helping Nigeria, the situation is like that the students get education from the colleges, but they are just eventually want to get a job. But the companies expect more from them rather than their education. Here, CATT Center comes into the picture, and we are bridging this gap, because there is a gap between the door of the college and door of the organization. So they require certain skill set. So we as a company provide them the skill set, and now we are coming with Plan CATT Next, this program, which is a 16 hours program for the students. Like, we are providing them a interactive environment to learn and to interact with the software. After that, when they are comfortable with the software, then we place them more advanced softwares like 3D modeling, project management, analysis. For example, if you see Breketa Family Site and Services, when you enter in their office, you will see 2D drawings. So we prepare those drawings, we help those students. And now there is one more thing, like engineering design outsourcing. Like in Nigeria, there is less production is done. But like, in designing, you do not have to be physically with the company. You make your design with the software, you email it to the provider. So we are making students of Nigeria, professionals of Nigeria, job employable. Once they have multi-CAD knowledge, they can learn the software and they can work as a freelancer for the other companies like America, Japan, Germany, France. So you mean say if person learn this thing now, Yes. and then another organization for America or for Japan or outsource one kind design like that, Yes, sir. They go just brief the person. Yes, sir. Say, see wetin we wan achieve, see wetin we wan achieve. Then the person, because of this thing wey una go teach them for Nigeria here, the person go design am finish, send am, email am to them. Yes, sir, exactly. And then when he email am, when they make one or two corrections, email am back, e effect the correction, they go come pay am him money. Yes, sir. You no need to travel. Exactly, sir. Hey. This is called engineering design outsourcing. 60% of designs are being done by this way. Yes, sir. 60%. Yes, sir. So no be this one wey you go enter shop, say you go go commission person. It is just like doing online shopping. My brother, oya, come now. Ah, ah. Una for tell me this thing since now. Oya, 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 oya. So this thing, who and who fit benefit from? Na primary school person wey Person wey finish primary school, abi person wey finish secondary school, abi person wey finish university, abi person wey no even go school like me fit to benefit? But I sabi operate computer. And the person wey fit benefit, they must at least have the basic knowledge for computer. At least they fit put on computer and they fit operate computer. I know Control Shift Delete na to delete permanently. Permanently. Control D na bookmark. Bookmark. As long as the person fit hold the mouse and e fit take that mouse draw something, na the kind person wey we dey look for be that. And wetin we don even plan to do, the software wey dem go use na free. We go install for everybody wey get computer. Everybody wey get computer. Una go install am free. We go install am so that person go go house, go dey practice am, dey go. Dey practice. As you do the 16 hours learning, you go come go house dey practice again. Practice. Now, after they don learn this thing, dem dey practice for house. Una get that kind service wey be say person go, e wan try something o, the thing hook am. E fit call una say, "Hey, see wetin I wan design o. I wan design ordinary Ahmed Isa head. Only say, you know say ordinary Ahmed Isa head, e no round, e long for back. I no fit do the longness wey dey for back." Una fit support am say, see how you go take do the okoro, the ogo wey dey for back. Yeah, we get support where the person go fit come our office, or probably if he call our line, we go give am all the necessary support wey the individual need. Eh? When una dey plan to do this thing? Now, by Wednesday next week, we wan officially launch. From today to tomorrow, to Monday to Tuesday, na registration. Na im we want make everybody do. Because I see something for India when I been go. That's the more reason why we say make You don go India before? I don go India. You? I don go for like 2 weeks. Eh? Thereabout. Now, I been see when dem dey design things like this. Eh? This. Bluetooth. Bluetooth. Now, first of all, before dem go manufacture Bluetooth, dem dey design am first to specification. Now, that design, dem go come carry am go factory. That's why I say computer aided design. Then you move to computer aided manufacturing before you now go to production. So for this thing. Everything you must design am You must design am first. Whether house wey you wan build o, you go design am first. You go design am first. Engine wey you wan do, you go design am. Phone wey you wan do, you go design am first. And this thing wey people dey buy for market. Ordinary president head wey you go design, you go design am first before you mold am. Now, people dey, most Nigerians, we dey buy this screen cover. E plenty everywhere. When we do am, maybe probably we go bring one copy. We design this thing, we print am 3D, this thing. Wey our children dey buy for India, they do am, they bring am comot, they print am. Because e get one machine wey they dey call 3D printing machine. If you design anything, you fit print am out. Make you see that thing, how e go be before e go manufacturing. Eh, why una no carry the machine come? No, the machine dey come. Carry am come UTC here. Una go sell market well well. Or GSM village. We even get that machine providing thing for school. Now, this whole training no fit just only for individual. E get one partnership wey we wan do with school. If you be school owner, secondary school, university, we get one agreement wey if the school fit support wetin we wan do, that machine, dem go get am free for the school. FOC. FOC, free. But e get terms and conditions. But the terms and conditions no dey high. No be terms and conditions wey resemble American terms and conditions. No, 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 no. You know say for America, they go tell you say this thing na free. They go take left hand give you, take right hand with left leg, collect plenty pass wetin dem give you. American style. I hope no be No, no be that kind terms and conditions. The kind terms and conditions be say we go partner with the school. The agreement be say we go train their students. They go give us some certain number of students wey we go train. Then the next thing, we go release the machine give them. Where people go come do registration? Now, our office dey Reinsurance Building. Now, Reinsurance Building dey by the side of BOI, Bank of Industry, and by Unity Bank headquarters. Now, for basement, once they don reach there, Along which road? You know, Plot 784, Abat Macaulay Way, close to Unity Bank, along NNPC Towers, Central Business District. Near that NNPC headquarters. That road. That road, as if you go War College. Dey block road well well. Even now sef, queue don boku for that place. Na three lane for fuel, na im dey there. Two na for Conoil, one na for Total. Na so the lane be. One for minors. Yeah, one for all of us to pass. Okay, okay. The NNPC take another one. Oh, okay, come block road. And now, I don ask you question. Dem no dey use us do 419. Dem no dey use us do wayo. Wayo. I don ask you whether no be American way of giving something free to use another hand collect am, or British way of giving you something free, take another hand collect am. Na so they think say, some people think say Britain give us independence free. But wetin dem pack comot from this country, from our culture to our moral values and the rest, e plenty pass wetin dem give us. Because even if to say Britain no give us independence, we for collect our independence by force, because na our right. I hope I no go hear complain, because if complain come, na here the same program wey I take promote you, na here I go disgrace you. Agreed? We agree. Agreed? Agree, sir. Agreed? Agree, sir. Agreed, agreed. Agreed, yes. Una go school, make una clap for una self. Lembe, lembe. My brothers, my sisters, if una look time now, una see say time don dey give us signal, signal to do it, signal make we dey vano, dey go. Oh yeah. Now, when everybody come for the training, now the registration fee na just 2,000 naira. Now, because e get this material wey all this material. Sorry for taking with my left hand. Now, this material come all the way from India. Now, the training na free, but we say make everybody support us for this material, because this material we dey import am, and as at today, yesterday, even First Bank dollar na 315 to one exchange rate. So e no dey favourable for us. We come say make everybody wey dey come, so as once you register, they pick up this material, just 2,000 naira. This one sef, the quality of the print sef, if to say na sell they wan sell am, e suppose pass 2,000 naira. With the wetin dey inside sef, the knowledge wey dey inside, e suppose plenty pass like that. I no go talk say e no good. 2,000 naira, e good. Thank you very much. Thank you. Na 2,000 naira. Just 2,000 naira. So if person come una office, e go pay the 2,000 naira. E go collect this, e go collect form, e go fill, e go pick him batch, because na four batch we go get. E go pick the batch wey A, batch A, batch B, batch C and D, wey dey convenient for him timing, wey go fit come. Okay, batch A na which time? Batch A na 9 in the morning. In the morning. Batch B na 11:30. In the morning. In the morning. Batch C na 1:30. While batch D. So, even people wey dey work fit take advantage during break hour. During break hour, they fit just dodge like that. Instead of entering Mama Put, dem go enter CAD center. Yeah. Then they go just upgrade themselves and go back. You know, the organization go just dey wonder say, ah, this man bin no sabi this thing, abi e bin sabi am before, e just dey hide idea. Ah, then batch D. Then batch D na 3:30. In the evening. Now, and each of the batch dem go come four times. Each and any batch wey you enter, na four different times you go come for classes. Na you go complete the 16 hours. Wey you go complete the 16 hours, and you must do am fully. Because if you no sign the attendance four times, no certificate for you o, because certificate also dey come straight from India. Eh? Straight from India. Once you don start from the first day, we go register your name on our portal, where people fit go. You fit even go online, go read more about us. That's cadcenter.com. You can go online. Now, make I tell you something. You go put strict person for that attendance list. If not be so, some people go come very early in the morning, drop 2,000, give somebody 1,000 naira, say, make I sign. E go dodge. We in target, because Nigeria here, we dey worship certificate. Yes. Their target na only the certificate. At the end of the day, the many graduates wey you dey see no fit defend their discipline. I'm a graduate, I'm a graduate. Wetin you read? Political science. Ask am. You no know anything about political science. Wetin you read? Mass comm. What is microphone? You no know. Wetin you study? History. Which year they kill Murtala? You no know. And this na historian. This na person wey be say na graduate of history. I don't know whether you understand. I understand. You go hear person say e be business admin. He study business administration. He finish school. E no start im own business. E dey waka up and down. Im shoe don chop. E dey look for person wey go employ am. You sabi admin business, administer business. You no fit administer your own. For inside book. We get plenty of them like that wey dey come our office. Some corps members, when we ask them question, e dey pain. No abuse my corps members. Hey, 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 kai, kai, my friend. You no know say Indian dey here. Make you no go carry that kind thing go talk am for India. Indian man, you hear this thing wey you talk? No, I didn't. You didn't hear, ba? Make una clap for am. And the lamb. No matter how e bad,